Ngopi sore-sore enak banget nih. Woi, Bang, kemari Bang. Ngopi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, enak bener Bang ngopi-ngopi di sore-sore begini. Ngopi enak Pak sore, ya kan? Sehat. Ayo Bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Enak bener nih. Makan, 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 makan. Dah. Ya, makan dah. Iya. Ah. Dari mana? Biasa. Biasa. Di mana? Biasa-biasa ente mah. Dua. Pas dua. Siapa lagi pas duanya? Ya. Makona. Oh, Makona. Makona. Iya, dem lo nana. Ah, Allah. Iya. Itu mau ada apaan ini bubunya? Bang, ini begini. Iya. Ini udah siap-siap nih. Mau kemana ente? Situ adik ramean. Di mana? Sono RT 5. Kagak udah izin sama babi belum? Kagak ada izin sama kita. Nah, dia kagak tahu mau siapa kita. Lah emang orang mana dia? Nggak tahu lah, soal Ya. banget lagunya. Ih, samperin apa? Bikin perkara jadinya ini. Samperin apa? Ayo, Hah? samperin. Ayo dah. Ayo dah. Sip, ayo. Kita habisin dia semua. Nggak ada omongan, nggak ada apa. Diri tuh, Bang. Iya. Nggak tahu habis kita okram semini. Ayo udah. Wah, bener Bang, Ini dia, Bang. Mana? Empat ini, Bang. Oh iya. Sampai udah dah. Habisin aja udah. Ada keramaian apaan sih ini? Ya. Hei. Ini ada apaan rame-rame di sini? Lah, kenapa, Bang? Ya. Enggak, ente udah izin belum di sini? Izin? Iya. Lah emang kudu pakai izin, Bang? Udah harus Kita lah. cuma liburan doang, Bang, di sini. Di mana-mana, Bang, ada tata krama, ada istiadat yang mesti Abang penuhin, kagak bisa sembarangan masuk-masuk aja. Emang abang siapa nih? Ya, dia nggak tahu kita siapa. Abang preman di sini. Nah, jangan-jangan abang preman sini nih. Lah, preman sih bukan. Paling nggak ente tahu dah tata krama, ada istiadat di mari yang mesti dihormatin. Oh gitu lah, kita kan cuma liburan ya, Bang, ya. Itu kan. Kita cuma liburan, Bang. Mau liburan mau apa, ente ada keramaian di Nah, sini. Ente oh. harus izin sama aneh dulu. Dengerin teman gua nih. Gitu. Iya, harus izin dulu. Ente dari mana sih? Tahu, Bang. Ente dari mana? Saya dari LIPI, Bang. LIPI Jakarta Selatan. Abang tahu nggak LIPI? Nah. Kita nih, Bang, muridnya Babe Usin dari Golok Seliwa. Nah. Pernah denger nggak? Aneh sih pernah dengar sih namanya nih. Nah. Tapi aneh nggak tahu cara mainannya gimana. Lah terus maksud abang? Kesini mau ngapain ini? Iya, ada tata keramanya, Bang. Itu udah isi belum? Lah kita nggak tahu, Bang. Banyak ngomong, Bang, hadepin. Wah, Rasa, Bang. Asem dah kita nih. Habis kita, Bang. Aduh. Nah, itu gua mainan nih, Bang. Iya. Bang Roman! Mana tuh abang tuh? Bang Roman! Ini ada apa nih? Apaan ini, Bang? Mainannya boleh juga mainannya, Bang. Sama dia? Iya. Lah kita nggak ngapa-ngapain, Bang. Kita cuma liburan di sini, Bang. Liburan ngapain di sini? Mereka aja yang jahil. Lah iya. Emang kagak ada izinnya? Lah kita pada tahu, Bang, suruh pakai izin. Mana coba izinnya? Lah dia tiba-tiba mukul. Ini kita kan jaga tempat ini tetap tertibnya, Bang. Enggak gitu juga, Bang. Iya dong. Tetap masih pakai izin. Ente gimana? Iya. Tidak. Ada apa nih? Ada apa nih? Ini, ini siapa? Aneh, temen dia nih, Pak. Ada izin kagak? Kagak. Nah itu dia, mesti ada izin kalau mau sini. Pakai izin apa nih? Ya emang harus izin, Bang. Ah. Dasar. Ayo lanjutkan nih, mau lanjutkan. Iya, Bang, iya, Bang. Ampun, Bang, ampun, Bang. Ampun, jangan, Bang. Iya, Bang. Ampun, Bang. Makan tuh izin. Nah, asal Bang. Maaf nih, Bang, ya. Iya, aneh maafin, Bang. Abang sebenarnya muridnya apa Babe Usin nih? Aneh muridnya, Bang. Kalau Babe Usin ini gimana ya? Babe Usin lagi istirahat, ada. Kalau aneh pengen ikut belajar boleh nggak? Boleh. Boleh, Bang. Yaudah, Bang. Iya, nanti ketemu Babe Usin aja, Bang, ya. Iya, Iya, aneh maafin, Bang. Maaf ya, Bang, ya. Maaf, Bang. Bang, ya. Ikut aja, ikut ya, Bang, ya. Iya, belajar, aneh. Iya, iya. Iya, Bang. Bang. Ya alhamdulillah sekarang udah ada kemajuan. Alhamdulillah anak-anak kabarnya. Yang Kemarin kan ada 10 orang tuh ya, murid gitu kan dari Jakarta Utara tuh ya. Ini nanti rencana saya dengar juga ada dari perusahaan-perusahaan tuh pada mau bergabung. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana nih? Dari biasa habis olahraga. Habis olahraga. Salah. Salah. Ini Be, ada yang pengen kenal nih Be. Iya. Siapa nih? Dari mana? Bang abang ini nih, nomor 3. Ini Pak. Ini tadi dia gangguin kita nih Be, minta maaf lu. Aduh Bang, cuma ini doang, biasa anak muda kayak tahu aja. Ada apa? Ini Be, saya pengen belajar nih katanya, Babe guru besar nih. Iya. Saya pengen belajar golok seliwa Be. Boleh aja, tapi jangan untuk sombong ya. Iya Be. Kita untuk ini, kita baik sama orang, sabar, ya. Iya Be. Kalau mau ikut latihan besok hari Minggu datang ke sini. Nah, tuh dengerin tuh. Iya Bang. Lu datang lu rajin lu. Ini juga. Besok pada datang ya. Iya, Bang. Ya udah Be. Ya. Besok saya datang buat latihan ya Be. Iya. Iya. Baik-baik deh, abang-abang ya. Latihan yang serius. Terima kasih ya Bang. Iya. Iya Bang, iya Bang. Besok, besok. Iya, iya. Bang, maafin Bang ya. Iya Bang. Aduh, jadi agak enak ini. Iya Bang. Mudah-mudahan kita jadi saudara ya Bang. Iya Bang, iya Bang. Serangan, lihat waspada, selalu siaga tapi ada yang utama. Kosong isi kanan dalam hati, begitu Babe Husin mendidik kami. Guru gue bilang ngumpet di tempat yang terang, biar gak petakilan lo punya mainan. Bukan buat kesombongan, jangan jadi so jagoan. Sejengkal 3 jari, itu sorenan kami. Asli mainan anak Betawi, warisan Kong Husni. Itu sorenan Bang lipet di lengan, jadi bagian yang tak terpisahkan. Tapi bukan perpanjangan tangan, amati, bongkar, habiskan. Sejengkal 3 jari, itu sorenan kami. Asli mainan anak Betawi, warisan Kong Husni. Sejengkal 3 jari, itu sorenan kami. Asli mainan anak Betawi, warisan Kong Husni. Saya pengen belajar golok seliwa Be. Boleh aja, tapi jangan untuk sombong ya. Iya Be. Kita untuk ini, baik orang, sabar, ya. Iya Be. Golok Seliwa.